siapa? Jerry. Tapi ajaib nih, Bang. Ajaib ini. Suaminya si Jerry, istrinya si Jerry sempat koma ini kan. Hah? Sedih hal karo itu. Oh, iya, sono be lakon na. Sono be lakon mana mapinda dong. Halo, makuliah sono be lagi. Terus pernah gue ini juga. Eso meledak pindah.
Sai di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Atong rak mahita memuji di bata para sirohai na mga ramo di dagita doktor dita saliling mamun setahun. Nam salpui budak tongon na dinai jauh batu dita. Di bahini ta puji ma tuhata. Nang salputang naburuhi Oh Yesus sayang sirohai kami masa oh sedikkan binasa oh Lunga ita salpuho pi tahun 2022. Jalan lunga sakti tatu tahun naik baru tahun 2020. Gudang nabui masa kita di tahun 2020. Alai mangasahon asidok horong ni roha di bata. Udok matu hamu. Unang horsohon hamu agia ahak. Alai sadok pabolon hamu matu di bata. Pangido amuna mati dehide tangian. Dohot irik-irik margongan mauliane. Sai na donganan jala pertubuhan ni di batado hita. Atong lima hita jongjong tabuka mapar kota maritima. Sayunang jujur dosahi dinai salui hatiku jala parongan Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia. Amin. Sai mangarana pido matakku dopak akadolok, sian dia do ulaning ro pangurupion tu ahu. Dang tagamon luason na tarsulandit patmu, dang tagamon nok mata ni si jagaho. Say jagaw ni Jehovah doho lao ruar dohot laho bongot, olat niyon ro di saleleng nileleng na haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale ama namin na di badua ginjang, di bayan hodo anak haholongan ni Roham tutoru ni Patik, asa di palua akan naginomgoman ni Patik. Urupi hami asa dohot hami dapotan haluaw ni, jala asamian hami di bagasan harajaonmu,
Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus ayu rubi kami dohot di tenggaruan ai maru gogo nami wangi utara tenggang masuk Patik di batadi hita dibuat sian patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahu do jahoba di Batam, ninna di Batata, dang jadi marakup ahu bahenonmu di Batam. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni di Bata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na do sogot akka na marsineang di guarna. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martua ho, jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik papituhon, unang ho mangalakku. Patik pasiahon, unang ho olo makatindakon hatana sotutu maralohon dengan jolma. Beha pandok ni debata taringo tu patik na sapului, ondo. Ahu do Jahoba de Batam, ninna de Batata. Pargogo na suhatu dosan jala parrimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sundut patoluhon, rodi sundut paupaton, pinopar ni akan sogoroha di au. Alagi asidor hakku di akan na maribu-ribu, akan na marholong ni roha di au. Naso mangalao si patiki. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan di Bata. Ale Tuhan di Bata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patikmi. Amin.
unduk marohata tatopoti madosata nagudangi. Dinataripar hitasian taon na salpu tu taon na baruon. Tamado ingotota balga duhut godang ni akadu sana taula. Alay nang pegodang duhut balga ni pangalosyota. Dang disundati Tuhani mangasihita. Ikon parhatopotota do. Jot-jot do hurang pos ni rohata tu ibana. Hurang ipasita mangulahon tohonan na ganup marsada-sada naung sahat tu hitabe. Lupa hita mamodahon hatana tu akasundut nau poso. Di pangido Tuhanido asa gabe parhobas hita maradop pondongata unang gabe si hobasan. Asa mangapuli hita unang gabe si apulan. Asa mangerupi hita unang gabe si urupan. Asa si parholong hita unang gabe si haholongan. Asa si pardame hita unang gabe si padameon. Hape lembado hita mangulahoni saluhutna. Hasusaan ni parnguluota di pangidu Tuhanido asa gabe ula-ulana hita sibuan dame di tonga-tonga ni Hosam Roha, sibuan pengampunan di tonga-tonga ni Pangitsahion, sibuan hasadaon di tonga-tonga ni Parsalisian dohot parbolat-bolatan, si pajongjong hatigoran di tonga-tonga ni Halum Lamon, sibuan pos ni Roha di tonga-tonga ni Hagangguon, sibuan pakirimon di tonga-tonga ni Pandelean, sibuan las ni Roha di tonga-tonga ni Arsak ni Roha. Hape jod-jod dang tau hita mangulahoni. Hatani di bata taringot tu hasesaan ni dosa. Tungsura rarado samuna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapun madibata na digijang. Maria
Tangihon mahatani debata turpuk epistel di minggu tahun baru sadarion. Iman atar surat di Efesus 3 ayat 14 sahatu 20 sada. Alani i hulopit dototu maradopon amain. Anggiat hombar tu godang ni hasangapon nai, dilehon tu hamu jolma parbagasan, di pargogoan jala si patugu-tuguon marhite-hite tondina. Naing mamalo hamu mangatusi, rap dohot saluhut akan nabadiai, kenjangna dohot bidangna, bagasna dohot timbona. Alai tarpatupa ibana do, andun lumobi sian natapangido, manang tapagkiri, hombar tuha gogoon na makorhon di bagasan hita. Ido sahatna, martua doakan natumangihon hatane di bata, jalan na upeopsa. Amin. Baru aku dibantu hati, Nung Yesus paringan dia. Nung nasana awak tung damero hati, Nung Yesus paringan dia. Nung Yesus paringan dia. Nung Yesus paringan dia. Tindakko mahaporsiautai songon nahita tindakkon di dong atas haporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Ahu porsea di dibata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mo palangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehova na sasadai, iman ang tuluhon ni si Maria, nagabi-gabi asyakton di porbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matitar pajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik di surgo lahundul di siamun di debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate ahu korsea di perbadia Jaladong sada huria nabadia, huria hatokan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasisaan di dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulun sogot baik ni halak nang mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Horas. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Tuhan memberkati kita, Amang Inang, jemaat dikasih Tuhan. Saya akan membacakan beberapa topik dari Warta Jemaat bagi kita di minggu ini. Yang pertama adalah nama minggu ini adalah Tahun Naim Baru.
dengan topik kemuliaan Tuhan dan kasih-Nya kepada kita. Hasokalon dohot holongi roha debata di ganup jolma. Kemudian saya akan membacakan beberapa poin bagi kita. Yang pertama adalah nomor 3, ibadah dan persembahan. Hari ini merupakan ibadah tahun Naim Baru. Ibadah dilayankan 1 kali pukul 10 yang sudah kita mulai dalam bahasa Batak. Kita akan mengumpulkan persembahan dalam 2 amplop. 1 amplop untuk huria, pembangunan, dan namar boho, peliantu kategorial naposo bulung, dan 1 amplop persembahan khusus untuk dana Natal 2022 dan Tahun Baru 2023. Kemudian nomor 4, sakramen baptisan kudus. Puji Tuhan, hari ini di ibadah kita minggu ini akan dilayankan sakramen baptisan kudus anak untuk 2 orang jemaat kita. Kemudian untuk renungan Simeon, jangan lupa kita mengikutinya di setiap hari Kamis malam. Nomor 7, ini ada pengumuman yang harus kita ingat bersama. Untuk minggu depan tanggal 8 Januari, ibadah itu 2 kali, bahasa Indonesia jam 7 dan bahasa Batak jam 10. Jadi jangan lupa minggu depan supaya kita tidak salah jam. Minggu depan itu bahasa Indonesia jam 7, bahasa Batak jam 10, jadi 2 kali ibadah untuk minggu depan. Sedangkan anak sekolah minggu diharapkan datang untuk ibadah bersama dengan orang tuanya. Kemudian nomor 8, minggu depan, minggu 8 Januari setelah ibadah pukul 10, kita akan melayankan, gereja akan melayankan kebaktian penghiburan bagi keluarga Sintua SPH Marbun Inang Boru Purba almarhum, kemudian keluarga Nyonya M Sibarani Boru Marbun, sektor 9 Bumsil, keluarga Sintua Omar Bun Boru Sinaga, sektor 11 Sarijadi, dan keluarga Dr. BH Simamora Boru Marbun, sektor 7, 8, 12 Mabansel Tim, atas meninggalnya Inang Nyonya Sintua RM Marbun Boru Purba beberapa waktu yang lalu. Diharapkan kehadiran kita pada kebaktian penghiburan tersebut. Dan nomor 9, mengingatkan hari Sabtu tanggal 14 Januari bertempat di gereja akan diadakan lanjutan rapat huria untuk menetapkan program dan anggaran huria 2023. Para Haldo mengundang jemaat yang telah lepas CD untuk mengikutinya. Warta jemaat ini resmi berlaku sebagai undangan. Nomor 11, ucapan selamat ulang tahun. Para Haldo mengucapkan selamat ulang tahun kepada yang berulang tahun hari ini dan yang akan berulang tahun dari tanggal 2 sampai 8 Januari seperti yang nama-namanya tercantum seperti ini. Adakah yang berulang tahun di hari ini dan yang akan berulang tahun tanggal 2 sampai tanggal 8 Januari? Dipersilakan untuk berdiri. Boleh? Atau malu? Atau masih ngantuk? Ya. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Mazmur 90 ayat 12, ayat yang sangat indah. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Selamat ulang tahun, Tuhan memberkati. Kemudian berita keuangan. Nah, jemaat yang terkasih, di dalam seminggu ini kita bisa melihat sebagaimana yang tertulis dalam warta. Untuk huria yang kita dapatkan adalah sebesar Rp73.519.100 dan $9 Singapura. Kemudian untuk pembangunan sebesar Rp5.280.450. Untuk kantor pusat Rp6.930.750 dan untuk lain-lain Rp2.350.000. Demikian laporan keuangan, dan apabila ada nama dan jumlah yang salah atau tidak tertulis, dapat bisa konfirmasi langsung ke Bendara Huria, Sintua Nyonya Edita Pasaribu Boru Gultom. Dan bagi jemaat yang mempunyai beban doa atau membutuhkan konsultasi, bisa dapat menghubungi pendeta melalui telepon. Demikian warta jemaat kita di pagi hari ini. Mari kita menundukkan kepala kita, menundukkan hati kita. Kita mau datang kepada Tuhan untuk berdoa, menaikkan doa syafaat kita. Kita berdoa. Allah Bapa yang bertata di dalam kerajaan surga, Bapa yang kami kenal dan kami sembah di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Sungguh kami mengucap syukur kepada Engkau Tuhan, karena sampai saat ini Engkau memberkati kami. Kami boleh melihat bahwa penyertaan, pemeliharaan dan pertolongan Tuhan nyata dan sempurna dalam kehidupan kami. Dari sejak kami lahir sampai di ujung tahun 2002 kemarin Tuhan, kami melihat Tuhan tidak pernah tinggalkan kami. Karena itu membuat kami yakin
kami boleh berjalan di tahun yang baru ini bersama-sama dengan Tuhan, dengan satu pengharapan bahwa Tuhan tidak pernah tinggalkan kami. Terpujilah Engkau Tuhan atas semua berkat yang sudah Tuhan berikan kepada kami. Bapa di surga, di tahun yang baru ini juga kami mau mengucap syukur bagi bangsa dan negara kami. Begitu hebat perbuatan-Mu ya Tuhan bagi negara kami Tuhan. Terima kasih ya Tuhan untuk kondisi negara yang semakin baik. Terima kasih juga untuk PPKM yang telah dicabut. Terima kasih untuk kehidupan yang boleh semakin baik. Kami mau terus berdoa supaya kondisi ini boleh semakin baik dan kami boleh semakin sejahtera. Kami berdoa Tuhan memberikan hikmat kepada para pemimpin kami untuk boleh memimpin kami dengan takut akan Tuhan, pertolongan dari Tuhan, dan tahu ya bahwa yang mereka pikirkan adalah untuk kesejahteraan masyarakatnya Tuhan. Tuhan juga tolong ya Tuhan untuk pemulihan ekonomi, untuk keamanan, untuk kesehatan kiranya boleh semakin baik. Tetapi tolong kami juga ya Tuhan untuk boleh menjadi warga negara yang baik, melakukan tugas dan kewajiban kami dengan baik. Dan di masa-masa seperti ini Tuhan, biarlah ingatkan kami untuk tetap boleh menjaga protokol kesehatan ya Tuhan. Karena kami tahu kami tetap harus menjaga kesehatan diri kami masing-masing dan juga lingkungan kami. Bapa di surga, kami juga mau berterima kasih kalau gereja boleh menjadi saluran berkat dimanapun gereja-gereja itu berada. Berkatilah seluruh gereja ya Tuhan, dan berkati juga gereja HKBP di Resort Bandung Tengah ini Tuhan, dan juga HKBP Bandung Reformanda. Mari Allah berkati semua pelayan ya Tuhan. Kami mengucapkan terima kasih untuk pendeta resort kami, Pendeta Burhan Sianturi, untuk amang pendeta kami, amang Pendeta Vandalen Gultom ya Tuhan yang sedang terbaring sakit, Tuhan juga yang kuatkan dan tetap teguhkan dia. Kami mau berdoa juga untuk Amang Pendeta Pintu Sinaga, kami juga mau berdoa untuk Amang Pendeta Saud Sirait dan semua pendeta yang pernah melayani di Gereja Muni Tuhan. Terima kasih untuk kehadiran mereka. Biarlah Tuhan memberkati dan menolong mereka, Tuhan memberkati keluarga mereka dengan pertolongan dan kasih sayang Tuhan. Berkati juga kami semua jemaat di HKP Bandung Reformanda ya Tuhan, baik para halado, ketua dewan, ketua seksi, semua kategorial dan semua jemaat ya Tuhan, supaya kami boleh bersama-sama mencintai Tuhan lebih dari apapun. Dan karena kami mencintai Tuhan, kami mencintai gereja-Mu, kami juga boleh melakukan pelayanan di gereja-Mu dengan penuh sukacita. Bapa di surga, kami mau berdoa juga ya Tuhan, untuk semua pelayanan yang akan kami lakukan, kiranya Tuhan berkenan memberkati kami ya Tuhan. Di tahun yang baru ini dengan penuh semangat, dengan penuh sukacita, kami mau melakukan pelayanan dengan lebih hebat lagi, dengan lebih dahsyat. Karena kami tahu Tuhan berikan kekuatan kepada kami, dari mulai anak sekolah minggu, remaja, naposo, dan kami orang tua serta sampai lansia, kami boleh bersama-sama melayani Tuhan karena cinta kasih kami kepada Tuhan. Kami berdoa untuk rapat Huria 14 Januari nanti ya Tuhan. Terima kasih untuk rapat yang akan dilakukan ini. Kami boleh melakukan apa yang baik dan tepat di mata Tuhan. Semua itu membuat pelayanan kami boleh semakin baik lagi. Bapa di surga, kami mengucap syukur untuk jemaat HKP Bandung Reformanda. Terima kasih untuk segala berkat, rejeki, kemurahan Tuhan bagi kami. Kami mengucap syukur Tuhan untuk semua jemaat yang berulang tahun dan akan berulang tahun. Tuhan berikan kekuatan, kesehatan, umur yang panjang, dan hati yang semakin mencintai Tuhan. Kami juga mengucap syukur ya Tuhan untuk anak-anak jemaat-Mu yang akan dibaptis sebentar lagi. Terima kasih Tuhan. Kalau orang tua mereka boleh membawa anak-anak ini kepada Tuhan untuk dibaptis ya Tuhan. Biarlah anak ini boleh semakin bertumbuh dengan sehat, menjadi anak yang semakin dicintai Tuhan dan cintai sesama. Dan berkati juga orang tuanya ya Tuhan, ingatkan mereka untuk boleh mengajari anak-anak mereka untuk menjadi anak yang takut akan Tuhan, dan juga boleh mengasihi dan berbakti kepada orang tua, kepada mengasihi gereja, dan juga menjadi anak yang pintar dan baik. Terpujilah Engkau Tuhan. Bapa di surga, kami juga mau berdoa ya Tuhan untuk adik kami Timothy Simbolon ya Tuhan. Tuhan, terima kasih kalau Tuhan memberikan kepada dia semakin baik lagi Tuhan. Terpujilah Engkau Tuhan. Berkati Timo untuk boleh semakin menjadi anak yang semakin baik ya Tuhan. Semakin lancar berkomunikasi dan hari ke hari dia boleh mendapatkan hal-hal yang lebih baik ya Tuhan. Dan Tuhan juga memberikan berkat bagi keluarganya, bagi kakak dan kedua orang tuanya. Terpujilah Engkau Tuhan. Bapa di surga, kami juga mau berdoa ya Tuhan untuk jemaat Reformanda yang sedang sakit ya Tuhan, yang dirawat ataupun sedang pemulihan di rumah. Kami sebut nama mereka di dalam doa kami ya Tuhan. Kami mau berdoa untuk Amang SR Sibarani, untuk Inang RS Sihombing Boru Pasaribu, untuk Rimosa Dolok Saribu, untuk Inang Sitorus Boru Tambun, untuk Inang TS Hutauruk Boru Tobing,
untuk Inang Elsi Hombing boru Simanjuntak, untuk Amang M Simbolon, untuk Inang S Simbolon boru Pasaribu, untuk Inang T Manulang boru Tambunan, untuk Inang Tampu Bolon boru Samosir, untuk Amang D Pakpahan, untuk Inang Sintua Nyonya Pakpahan boru Tampu Bolon, untuk Amang A Manulang, untuk Inang Sinaga boru Nambaban, untuk Amang Sintua KM Panggabean, untuk Inang Sintua CL Situmorang boru Pakpahan, untuk Inang Siregar boru Aritonang, untuk Amang Sintua SPH Marbun, Inang Huta Barat boru Siregar, Amang WHS Tampu Bolon, Inang R Sinaga boru Siburian, Inang S Sinaga boru Napitupulu, dan mungkin kami ada yang sakit dan tidak tersebutkan. Bapa di surga, biarlah kami boleh tetap mengucap syukur kepada Tuhan, Engkau mengizinkan kami untuk mengalami ini Tuhan. Tetapi kami mohon Tuhan juga berkenan memberikan kesembuhan bagi teman-teman saudara kami yang sedang sakit ini Tuhan. Pertolongan-Mu nyata ya Tuhan, Engkau adalah tabib yang ajaib, Engkau akan menyembuhkan sesuai dengan waktu Tuhan dan sesuai dengan cara Tuhan. Terpujilah Engkau Tuhan. Bapa di surga, kami juga mau berdoa Tuhan untuk saudara-saudara kami yang ditinggal kekasih hati mereka di tahun ini Tuhan. Mungkin berat rasanya bagi mereka ya Tuhan untuk merasakan Natal dan Tahun Baru tanpa kekasih hati mereka. Tuhan, kuatkan mereka ya Tuhan, kami yakin dan percaya di tengah kesedihan mereka boleh melihat ada terang kasih Tuhan bagi mereka. Cukupkanlah segala kebutuhan hidup mereka, hiburkanlah Tuhan, besertalah dengan mereka selalu, kuatkanlah mereka Tuhan. Dan kami bersyukur dan berterima kasih untuk semua berkat yang sudah Tuhan berikan kepada mereka. Kami juga berdoa ya Tuhan untuk kami semua yang sedang bergumul, kami yang merindukan anak, kami yang merindukan pekerjaan, kami yang merindukan teman hidup, kami yang sedang mengalami kesusahan dan pergumulan yang tidak dapat kami sampaikan satu persatu. Tuhan, Engkau Allah yang besar, Engkau Allah yang maha baik. Kami tahu Tuhan mengantarkan kami dari tahun yang lalu ke tahun yang baru, dan kami percaya setiap permasalahan kami akan ada jalan keluarnya. Kami punya Allah yang lebih besar dari masalah kami. Terpujilah Engkau Tuhan, dan biarlah kami boleh mengandalkan Engkau di dalam kehidupan kami, karena kami yakin dan percaya di luar Engkau Tuhan kami tidak akan mampu berbuat apa-apa. Terima kasih Bapa untuk semua kebaikan Tuhan. Apapun yang terjadi dengan diri kami yakin dan percaya Tuhan akan atur langkah kami. Berdoa juga ya Tuhan untuk persiapan HKBP Lembang dan Sumedang. Tuhan berkati dan tolong mereka, supaya mereka boleh menjadi jemaat yang mandiri, mengasihi Tuhan, dan boleh melayani Tuhan dengan penuh sukacita. Dan kalau sebentar kami akan mendengarkan firman Tuhan, berkati Amang Pendeta kami ya Tuhan, berikan hikmat dari surga supaya dia boleh menyampaikan firman Tuhan, kebenaran firman-Mu kami boleh mengerti dan kami boleh paham. Roh Kudus yang boleh mengingatkan kami untuk boleh mengerti kebenaran firman-Mu. Terima kasih Bapa. Inilah doa kami Tuhan, kami panjatkan kepada Engkau dengan satu keyakinan kami bahwa Tuhan tidak pernah tinggalkan kami. Kami siap menjalani tahun baru ini bersama-sama dengan Tuhan. Terima kasih Bapa. Segala puji, hormat, kemuliaan hanya bagi Engkau Tuhan. Dimuliakanlah Engkau Allah di tempat maha tinggi dalam kehidupan kami. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami, sahabat kami yang sejati, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Sahat Mahita Tuna Mandok Hata, selamat tahun baru.
Parjolo majan mewakili ruas Ima Amang M. Manik. Jadi Parjolo sahali nagito maapa au puasa au untuk hata di sone alana dipaksa. Manang ditodong. Jadi terpaksa dialusan alana kita masih hahulongan. Reforman. Masih hal. Ya. Jadi alana moto nih Puriaka Reformanda. Masih hahulongan. Reformanda. Jadi aladido perani au maju dulu. Walaupun ngabadan nibah kutuk-kutuk. Ibu tamu udah kutuk-kutuk. Sudah goyang-goyang. Tetapi memberanikan diri. Itu demi kebersamaan kita. Semoga Tuhan melindungi kita. Parjolo sahali hami syarua semandok hata. Tuhamu akka pandita dohot situa ala kebetulan do marsait amat pandita dia dedak boisa dari orang haring tatangnya kemai di bagasar rohata masing-masing asa tumibu malu amat pandita sabui mangula di hita songot sadarion ima pagi dua Parjolo tu hita jala Tuhamu akar ruas dongar ruas asa tetap kita bersatu padu menghadapi manang mendorong manang bersinergi tuaka mata parhalado molodingop tata mata parhalado ni tung masai las itu tuh rohama mereka lakukan pengorbanan dosa betulnya tak lakukan tuhita alana taboto do takas aisona margaji terlebih amat takas dua naking hubereng sekitar 10 petala dua nah hadir bisa dapat kita takas do binereng kolam pengorbanan dosa bio tak lakukan alai pos rohamu amang molo hal nama mula diperlak ni Tuhani saya di pas-pas Tuhan tadi pos rohamu tung di dia behamu tong do di dongane Tuhani hamu alana hamu do zolmana terpilih terlebih di ruas tahuria alani pengorbanan menawan mang sayang dia mah tetap merdalan dinggat di huriat tahun terlebih menghadapi ruas stasionarion menghadapi zaman baru terutama menghadapi parhepengon di Huria ngadi pusatkan di sentral kon di pusat Pearaga jadi alani hitahon ruas kotong-tong mahita bersinergi menghadapi UH gereja tahun alana molo sosala 45% nama durung nadia sudia kahon itu gereja tahun jadi 55% itu pusat terlebih natuari mata di Sirait sebagai ya parartaon madokon adong dope pembangunan di gereja tahun kurang lebih barang saja dak foto lupa madokon jadi alani kita rubas tong do kita ikut bersinergi dalam halon asabui ruas tahun songon moto ni gereja tahun reformandai dot parsia hologani alana oni moto oni sangat memberatkan dan sangat
meringankan di kita. Memberatkan alana kita ikon wajib bersinergi. Marsi kaholongan mbak sayang dia matu hatta makolong kita selalu nah. Jadi alani itu pangedua to karuas asa tetap kita marsi kaholongan terlebih kita tu parhala do asa denggak kita pardalan langsung ni kami mangido tu parhala do kami ruas gudang duk permasalahan-masalahan setiap banyak orang lain do jadi istilahnya kami on masih sakui sahid nado gudang duk ke permasalahan-masalahan jadi alan ini mengatusi mahamu amu akka parhala do tu kami ruason asabui kita tetap merdalan tujuan narion jadi asabui kita dengan merdalu dulu kutoruan naking dah. Jadi dihamu manang di kita sudah di ruas tahun ini. Terlebih menghadapi tahun 2020 tuluan ini. Banyak permasalahan-masalahan yang akan kita hadapi nanti. Terutama di negara ini kita ini akan terjadi pemilu. Jadi asa siap-siap kita masalah pemilu itu asa terjaga diri tak. Undang jadi sampai terpengaruh hal-hal yang negatif. Hingga pengiduan tuh kita ruas dah asa tetap kita tetap di bagasan pertanyaan kita tuh hatta asa tuh hatta mengalim gomi kita selalu menghadapi nama saom. Jadi akhir kata donon nami Tuhamu. Selamat tahun baru ma di hita saluhuna. Tuhan ma mendengani hita saluna. Butima. Pasahat kami mamusi tu amang panitia Natal. Mau lihat inang paragenda. Horas Mahdi Hita Sude. Horas. Selamat Natal, doho tahun baru Mahdi Hita Sude, ruasnya Reformanda. Parjolo, Sahali, Satabima, Dihamu, Amang Inang, Hamidison mewakili Sian Panitia Natal 2022 doho tahun baru 2020 na bertugas satu pesta bona tahun anon na direncanahon tanggal 15 Januari nanaengro tetangnya kon mai jadi maula tema tu debata ama naung Bandungani hita di tahun nang salpui dohot Manderon hita tu tahun 2020 na baruan. Kami panitia Natal Amang dan Inang mengindo maaf. Do kami tu hamu Amang Inang pandita nami kedua pandita Siaturi dohot pandita Kultom akadongan Parhalado Rosude tahe ruas Reformanda siala sude ala hahurangan kami hasalaan nami panitia dalam melaksanakan ibadah Natal dan tahun baru 2023 seobason mandok mauliate dohami dihamu amang pandita nami amang pandita Gultom amang pandita Siaturi dohot amang pendeta Gultom akadongan Parhalado tim Parartaon tim IT
streaming, seksi musik, AK Song Leader, pelayan kebaktian sore, AK kategorial, ama Ina Naposo, sesi perempuan, Hana Lacia Glorious, Abigail PSW, dohot seksi humas, dohot keamanan. Nanau Mang Leon Gogo, dohot Tiki, dohot Tangyang, tuhami panitia asa boy melaksanakan Natal dohot tahun baruan. Secara khusus, Madok Maulid memahami tu aka panitia Natal ima Situa W Saragi, Situa T Huta Barat, Situa TJ Semangunsong, Situa Inang Pasaribu Borugultom, Situa R Huta Soit, Lumobi tu aka ruas nami inang nami, ima inang tobing borusitopul, nama ngeleo hotodina mandekor garejaon, dohotim, inang Huta Soit borusilitonga, inang Sirait borusitanggang, naposonami Yuan Sirait, Ola Silitonga, termasuk Padidin dan timnya, dot sude tahe, nedang boy, hudok kami masada-sada. Sai tuhatama nama Mang Lo Sude ulona denggani tuhamu malipat ganda. Tuhata para sirohaima nama dongane hita mandalani tahun 2020 toluan. Sahalinai selamat Natal do tahun baru ma di hita sudena. Mau lihat paras. Mau lihat ya mah. Sonari sahat ma tuhita sian parahalado diwakili amang Situa BE Silalahi. Hurian itu hata hamu amanami nanami do naposo bulung na pinarhamaol ni debata di bagai setikyon ditodo parhalado duau jongjong dison pasahaton selamat tahun baru madihita saluna Selamat tahun. amang inang sadar dohami sian sadar-sadarnya marusaha dohami nian lau melayani hamuna akka manami nanami sian nasa gugu nami sian nasa pikiran nami sian nasa na adong dihami ala ima amang nabu itolak gugu nami gudang do jarang do kon nami mula dong pasti do adong nahurang pangalakan nami do pelayanan nami tu hamuna selaku ruas samuna songon hami parhalado ala nyamang jumulu mahami madokon mohon maaf ma marsetai bulu mahami tu hamuna gala-gala si teluk mardagul-dagul jakka pelayanan namin hurang tung manat mahamu amang inang mangapul-apul sayang dia matau para sinirohaon tahun 2020 luon elih nami asa masih tanganga kita ruas manangyakon parhalado manangyakon ruas parhalado manangyakon dongan na parhalado manangyakon na padida be asa mergugu hami patu pahon na umuli sa guru tulong manirohan debata saya dilihat Tuhan ma kelas niroha tihita katikina manghihut hahipason do gajang di umur asa budi pimisihita marlas niroha dia katikina nanengro sa mata benami Tuhamuna saliunai pasatami selamat tahun baru ma dihita saluna butima siya kami parhalado butima Selamat tahun baru. Lihat ya mau. Marende mahita sian buku ende nomor 140 sian. Oh
Dame ni debatana sumurung sian saluh na roha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran mu nabi. Di bagasan Kristus, Yesus Tuhatai. Amin. Di hamu damang dainang haang ginapinaribot nang doa parhalado sa luhut na. Disok kami padita muna, padita Bukasiaturi, arap dohot nang so disope amang padita gultom, pandarin gultom na di bagasam opname di rumah sakit Hermina di Arcamanik. Dotoma amang inang rapdo keluarga, pasat hami tu hamuna damang dainang haang ginapinaribot. Selamat tau baru ma dihita salhutna. Huriata sopot di bona ni tahun 2020 di sada Januari hatani tu hatta si patu begiota ima di buku ni parpesalmen bidu walu mamukamai sian ayat sada sa rodi 10 tapai hutihut ma di bagasan rohat daganub ede sian si Daud ali jahuba si gom-gom hami macai sangap do guarmu dilihat portibion di patipul hodo hamulyamu Rudi atas ni akka langit, garisian pamangan ni akka danak, dohot akka poso-poso, di jadion hodo parangammu, ala ni akka namangaloho, asa pau japon musu, dohot sitahi sudul-sudul. Molo hutai liho langit mi, akka jadi-jadian ni jari-jarim, bulan dohot bitang, akka na pinaulim tung ahamanyan jolmai ubay pola di taringoti roham ibana jala anak ni jolmai ubay pola di ebatiho humurang apala otikdo ibana sia debata di baiko alai di tali-talion ho muse hamuliaon dohot hatongamon tu ibana di pabakit hodo ibana gumonggom akka jadi-jadian ni tangamu sude tahe di patuduk ho tu ibana akka biru-biru doho lobu sudena ru di binatang akka na di harangan pidong akka na di toru ni langit dot akka deke di laut ru di sude na mangisir di laut Ali jahuba si gonggom hami macai sangapdo guarmu dilihat portibion ido sahakna nuaing tabigima damang dainang hanggina pinaribot ima jamita atau baru sada Januari 2020 na pinatutomu-tomu ni upui ipurus HKBP do topik hasok kalon dohot holong ni rohani debata di Ganup Jolma. Hamu akadongan ruas ni pamatang ni Kristus na hinaholongan akka ruas parhalado ng partohonan ni Huria Kristen Batak di Ganup Inganan. Parjolo si tutu pinasaha mahatao tu hamuna Ganup. Selamat tau baru ma di hamu saluhutna. Napaduahon macay uli jalarekot do jinuhot tu hita. Ganup asasian nasaroha. Hati-hati pikiran nang pakilalata tapasaha mamauliati tutuhata di bagasan sadarion sada Januari 2020 makka melateho tu debatasi tulu sadai padongan yonna pangaramot yonna ulaonna marmudu-muduhon hita pangapulyonna tu hita uju marsak doh palumehon pasu-pasuna na maragami nang saha tungulut tabi nang tuhuriana HKBP manipat di tahun 2022 di nama naili hita tupudi tu bagasa tahun 2022 ganup do hita ubotosa songo dia do dok ni sia do pata mangulu jala mangula songon akka anak do boruna na hinaholongan nai lasni roha nang arsak pita bulus do di Ganup Gulmi ninguluta di sido ibana madongan hita patau hita gabe siti dangina marhite-hite ngulu nang ulaota na tarpasu-pasu
Jalan nagabi pasu-pasu tuna humadia kita marsada-sada di Jabu, di Ulaon, di Parsaoran, di Pataudo hita makamunakon akatantangan na maragami, di Pataudo hita madungdung akka na ikon si dungdungota nang pe adong na so apala sikop jaladang adong na duminggan siyan na tinahina di tonga-tonga ni Huria nang di duru ni Huria diakka ulauta na maragami diragam ni ngolu-ngolu di Pataudo hita patupa ulaon orientasi pakubasyo di HKBP di tahun 2022 5 tahun kesehatian asa sadahita di Jabu di Huria di Parsaoran nau mekmet saha tunau balga nang diakka ulaut tabi ai tunamian di bagasan hasadao do palumehonon ni di bata pasu-pasuna jalanunga taidai takas di pardalan ni Huriata namian di bagasan hasadaon tarpasu-pasu huhut gabi pasu-pasu tapasah mamauliate tutuhatta pardinggan basai macari kodo hati-hati roha pikiran nang pakilalaan namadok mauliate adong jalamiat di tonga-tonga ni hita di bagasan tahunon di tahun 2020 talumubi ala molo marasing sianitung maoldo tarbaik kita mangadupi na ikos siya dopata songon akka anak ni Jolma alay doho dotong songon akka na porsea songon akka sisyanna talumubi songon ruas doho paralado ni HKBP roha na diguhi hamuneo teonido patau hita mangadupi na maol situtu na ikon adopata di bagasan taunon songon akka anak ni Jolmai hita taadupi do mamuka tahun 2020 di sadok portibion resesi ekonomi talumubi tahun 2020 songon naong di patujolo ekonom portibion na tarbarita Ima Norel Robini sahalak profesor ekonomi ni Universitas New York di tanggal 17 Oktober 2022 tu majalah Time na madok taadupi do sada krisis ekonomi na masaidok krisis stagflasi di guari ibana ima krisis ekonomi na sudung dope taadupi nasa laon pandemi COVID-19 sia di tahun 2020 saat 2022 na soharu masok dope saat tunuaing nang penaung bahatan di vaksinasi patuluhon manang paupato tuaka na tua-tua porang Rusia maradupon Ukraina na mapakorhon tu krisis pangan pertumbuhan ekonomi na labat gabe gali ia so gumale ido di basibosiri ni resesi ekonomi nunga mangarade akka pamareta di portibion nian dang maribar pamaretata di Indonesia di tahun nasalpu laho mangadu pisa alay dang apala taboto manang natuk hatauon ni bangsota mangadupi hamaolon ekonomi globalon benget mahita manangyakon pamaretata asa di parbisuhi benget mahita manangyakon hasa daun ni rakyat Indonesia di na mangadu pisa di sejarah ni hajol maun ujung masa resesi ekonomi na masay bahat do akka anak ni Jolmai na manaon situtu talumubi akka naso mardiha-diha di namasa akka resesi ekonomi masa dotong akka namarsalisi pola sa tu haguturon na mabuan jea di tonga-tonga ni Parsaoran hajol maun tatangyakon gomos unang masay di tonga-tonga ni bangsota tabana songon Huria HKBP padalan naung tatotopo di sinudi gudang HKBP di 27 Oktober 2022 ido hita ima patupauta do sentralisasi parhepengon mamuka sada Januari 2023 laho patugu pakubosyota di sadok HKBP nang tuduru ni HKBP
jala manarihon ngulu-ngulu ni sude partohonata nagok tiki dohot pegawai na tinurgason ni debata marhite ipurus HKBP dohot pasauton program resort dohot distrik nang hatopan sian na 10 sada rumang ni pilihan di Ganup Huria di Ganup Minggu 5 pilihan sada A parmingguon sada B parmingguon pilihan 2 parmingguon pilihan partangyangan pilihan sermon kategorial pilihan partupolon pamasu-masuon parbogason pilihan ulau nabadia, pilihan ibadah khusus manang kasual, pilihan hamulation, pilihan parsapuluan, pilihan bulanan manang tahunan, di pasah luma bakna di hari rebo manang hari rabu, Ganup Minggu tu pusat manang sentral, gudang ni 55% ni sudi pilihan ni lahu manggarar program resort distrik dot hatopan nang parbalajoon ni sadok pangula nagok tiki ni HKBP, dok pangula tinurgason ni eporus HKBP si 45% nari pakeon ni huria mai patupahon nari kotu ulaon di huria. Dang sarihonon ni Ganup Huria be akka anggaran resort distrik hatopan nang balajo ni pangula na mangula di si nang di resort. Parhepengon sentral nama narihoni totu siala ni namasa tu hajol maon di sadok portibion ima resesi ekonomi naung ginuara digijangi buido tubu di rohata suku-sukun taringot hatutuk ni sentralisasi parhepengoni manggarar sigararonna tu program resort distrik hatopan dohot tu parbalajoon hatopani. Dina mangadupi na dua naung ginuarani ima resesi ekonomi dohot padalaton sentralisasi parhepengon di tiki nasongonido hamu akadongan tabani Ganup na ikosiadupan ni Ganup hita di nguluta marsada-sada nato tu maragam rumangna jala maragam hatawota mangado pisa diguhi hamunateo marohata ala akka anak doho buru ni tuhata dohita naso paso bona mangado pisa naso marsigatung holan tu hatauon hajol mauta sabing hita akka na porsia ima hatauon na diguhi keterbatasan alai dohot jalahot dohita marsigatung tong tu hatauon ni debatata pargugo naso hatu dosani para siroha dohot pardenggan basai haposa do tu hatai patau hita marsasahalak mengadupi na ikos siadu patai jala patau HKBP nama muka Januari 2020 patupa sada ulaun na denggan di Jolona naung ditutup sinudi gudang ta di Oktober 2022. Ima patupa sentralisasi parhepengon, paringgason, pahisaon, doh pahirason ni Tuhan nima naung maniroi hita di sinudi gudang manotoponido hita patupahoni bai sangap di guarna bain hamajuon ni HKBP jala bahin pasu-pasu di Ganup Huria nang ruasta gabe pasu-pasu tu portibion marhite narade mangulahon hatana jala apit situtudo hatana natar surat di Psalmen 8 ayat sada sahatu sapului patogu hita di posni roha na taharik koton di nama dalani tahun 2020 di ngoluta marsada-sada nang dina patupa orientasi tahun pakubasion na tagwari tahun profesionalisme dalam penatalayanan 2020 na mangrupi hita patupa pakubasiota sadeng gandeng-ganda marhite sentralisasi parhepengon jalan apa tau hita mamake sadeng gandeng-ganda nasa na di palumeho di bata tu Ganup tu hita Ganup dia main
Ima nama doktu hita, manaso hita, maka porsiai, jalama meop panadaun na bagas, jala bidang taringo tuha de bataon, ni de batata, de bata situlu sadai, ima de bata na marhasok kalon, na makaholongi ganup jolma. Nasokal do di bata, nasangap, na marmulia di atas ni langit, digijang ni nasa na adong di hasianganon, dilihat Portibion ayat 2:1 rodi 10. Alay dang hasokkalan naholan tuha mulyon na sa diri, ia hasokkalon ni debatai. Alay hasokkalon na makaholongi hajol maunido, dang hasokkalon na padaw dirina sian hajol maun. Alay hasokkalon na pajonok dirina tu hajol maudo, dang hasokkalon na makomol-homol huaso na adong didirina sabing ia hasokkalon ni debatai. Alay hasokkalon na masagihon hamuliaon ng huaso na adong didirina tu hajol mauni. Tu anak ni Jolmaido pasauton sakapna na badia di hajol maun jalamarhite hajol maun asa doho hatana jepek dohono ma hasokkalon ni debatai tu narikot tu hajol maun nani haholongan na idoi, dang hasokkalon na naing maduduni hajol maun na ninudunan ni hamaulan ni ngulu-ngulu. Alay hasokkalon na mabahid jolmai na buy di ida dongan na jolma so mararga, so marguna, so tau gabi hajol maun na sangap, hajol maun na arga di juluna, hajol maun na gabi ula-ulana, patupa akka sakapna na balgay. Ido na dipaadar di ayat 4 sa tusiyay ni Psalmen bidualui. Daidama di namang hiuton asa di ujung na say tubu, jalala saylam tugu mahaporsyota di ibana na patauhita madalani tahun 2020 songon anak ni Jolmai do songon ruas ni pamatang ni Kristusi na parjolo imam di jolo ni debata ati pesia tano do mulata jala mulak do tu tano lapatanna ati pe na tinopai do hitaon alay di debata na sokali tung holong situtudo rohana midahita tung somamolus do tiki moloso di patu paibana dua na mangihuton tu hita jolma tu hita akka naung tinobusna na masay argay marhite anakna Tuhan Yesus Kristus sada ditaringoti rohani di batado hita ahu dohot hamu ibana nasida nang uju sotaboto uju sotahilala uju hita sadiri pejojot dang ta pikir-pikiri dirita sadiri di ayat 5 ay debatana sokali manaringoti di rohana taringo tu hita lau patupa na tarikoton di ngulwon laho mangodion hita laho mamasu-masu hita sian hatawonna naso hasuhata do ima debata na marhasok kalani na di atas ni akal langit dohot na dilihat Portibion asa unang menek roham mida dirim mida hajol maumi argado ho di ibana da imanian papos rohata mengadupi resesi ekonomion doh pasaut sentralisasi parhepengoni garhita jolma sadiri na marpikir bahat nabui tapatupa lam debataima sadiri mamikiri-mikiri hita anak doh boruna na macai arga ditobus ditaringoti debata do dirina dirim dirita diriku nang diri niaka dongata di bagasa tahun 2020 nagok hamaolo ni posma rohata disi paduahon dibati debatado hita ayat 5b
satu nama nongos anakna nasa sadai tu tonga-tongata gabi daging jala manongos to di parbadia tu hita marhite to dina mian di bagasan hita di patupa ibana jala marhite na posona na madulu hita uju marsahit na manopot jala na mamakulingi hita uju madalani ngulwon marhite hatana na manopot hita di bagas tabi di bati di batado hita marhite na torasta na mamakulingi hita di bagasan halabohon do holong ni roha di ebati ibana do hita marhite ruas punguan ng parhalado ni Huriata na ro manopot do manang yakon hita di jabu di inganan ulota nang di inganata marubat nang di inganan di pakulingi hita marhite telepon do marhite WhatsApp di bati do hita totong dang di pasobu di bata na tumibuli hita ibana di habang sana hita di portibion alay di ibati do hita dakkolan hita na ro juju tu ibana alay ibana sa di tongdo ro mangibati hita asa di labumi di bagasa derimdo ibana radimaho patawon na mga dupi resesi ekonomi pataw hita hakabipi pasaut sentralisasi parhepengoni paduahon di tali-talihod di batatu hita hamuliaon di bahasa Hebir kawot dohot hatongamon di hata Hebir kadar atik pe tumoru sautik do hita siat di bata di ait onom macai bagas nidokna di hasiholi di bata asamiat di hita hamuliaon doho hatongamon nai asa dang jadi adong siat tonga-tongata na patutoru dongata jolmai ay jolma na marhamuliaon doho na marhatongamon sian de batado ia ibana alani unang tauluy di taluhon resesi ekonomi hita sape pola olo hita patupa ulaon na manigay hamuliaon dohot hatongamota nang hamuliaon doho hatongamon ni dongata unang olo hita mga luas manang ise madok tu hita naso tolap hita doho naso marhamuliaw ni unang taluas hamaolon naso dia pe dok na patutoru hamuliota unang gabi tagadis dirita unang tagadis dongata jolma balik sama hata na patuguhon na pabakiton tugu ni rohata ma natadok tu dirita nang tudongata si hatahon si buan optimisme mahita patuluhon di pabakit di bata hita gungomom akka jadi-jadian ni tanganna biru-biru lobu binatang pidong deke sude na mangisir di laut sude di patuduk tu hita di pitu saat rodisia dung leleng di parsiajari akka padebisuk hata di pabakit gumonggom di hata Hebir time selu maceliling nung ngadapok be pangatusion na bagas jalana sumitong taringo tuson ipa panggonggomion naso patupa naso denggan tuaka jadi-jadian ni tangan nai alai panggonggomion na majaga hosa do asa buy manahan buy gabi panguluhon dang hola jolmai sa diri alay do panguluhon akka jadi-jadian ni tangan nai asa buy marsudut marhanguluan ha jolmau ni laos ido si tiopota di na mga dupi resesi ekonomi nunga di pasahat di batatu hita akkai si gonggomata asa sudi marhiti panggonggomyotai dapotan hanguluan dang hola jolmai alay do nang portibion na sasadasa na tainganyon dohot akana adong di bagasanna masay rikot doon
peopota talumobi alan nunga tung di julutta marabulun molo sotuk hita jolma pasohoton mohop ni portibion di 3 tahun naroon ikon gabi si gonggom na di halomohon di batama hita ima nasoholan mamikiri dirita jolma sa diri sabing alay mamikiri dohot patupa na dinggan tuaka na tinopana na asingi gabi panggunggomi na majagahon akka na tinopay siyan akka panigayon na mapakorhon tumara dohot hasusaan tu hajol maun marhite panadota haporsyota dohot pos nirohata di dibata na marhasok kalon na makahulungita jolma ima na patupa opat na mangihutot tu hita gabi tabarin hita do madalani tahun 2020 nagok hamauloni di ngului jala tarpatupa hita do sentralisasi parhepingo di HKBP pasautong lomo ni rohana do jala siani huriana hinaholongan nai ima manaringot hita mangibati hita manali nalihon hamuliaon do hatongamon tu hita do pabakit hita gumonggom akka jadi-jadian nai tapapos marohata madalani tahun naguk hamaolonon huhut tahun naguk haulion di tonga-tonga ni hagapi di bagasan jalamarhite sentralisasi ni parhepengoni laho lampatugu hakabipi patupa ulaonna songon huria ni Kristus di partikian mamuka 2020 saha tutiki na mangihut. Amin. Selamat tau baru ma dihita sudi. Tabi mardongat tangiang huria Kristen Batak Protestan Eporus huria Kristen Batak Protestan Padita Dr. Robinson Butar-Butar. Amin martangiang mahita. Mau lihat rohanami Tuhan disopot di sada Januari 2020 rohami Tuhan marparsauran lastopet di hari Minggu nabadiaon mau lihat marohanami di pataruho hami Tuhan di pargugiho hami marhiti hatam di tekion asa molope di akka hamolon di bahin akka ekonom di 2020 alai posor rami Tuhan tuk doho di bata sumber ni hanguluan sumber ni kehidupan doho tung sogamang tung soganggu dohami mangadupi madalani tahun 2020 ton alaho debata dongan nami debata natuk manarihon madongani hami marmudu-mudu hami mangalehon nasta narikot dia pe nabi naini portibiot Tuhan tung soolo hami talu alai monak kami di si ala dihapur siaon na tungguma hami Tuhan mangadupi tantangan tujulo dohot hamaolon alai postro nami Tuhan na lumi duminggan sarihonom mudo nang ngulu nami parmuduhonom mudo hami lihonom mudo akan narikoti totong di tahun 2020 songoni naung diramuti ho di dongani ho di patau ho hami Tuhan di 2022 nasal pui ima Tuhan di nama dalani sada Januari 2020 huriam hake Bandung Reformanda ama ina remaja na poso dan tula minggu rudi akka ruas nama tua Tuhan pargugui parsalai hami leon gugu nang hai pason namar dapot-dapot nang soni akka program ni huriam pe Tuhan siulau nami tahun 2020 asa homa mamasu-masu nang dapat huria si patu pau nami menguduti Tuhan asa sada nang rohanami nang mamuka sada rionali Tuhan di sentralisasi parhepengon ni huriam hakabipe takas ma Tuhan patau mahabisi asalam ubuk Tuhan tu akka nang paral joni akka panggula nagok tiki do bui Tuhan denggan sarupa di parbalajoon na di kota dohot akka na di bona pasugik na di dingding dohot na soding inganan ni akka panggula nagok tiki dang maribar be Tuhan atong hubasi mahuriam ama ina do sudi na maleorhana Tuhan
asa guklas di rohani akka panguna na tiki dang marsiadu bihami Tuhan tua kainganan di akka nabui di akka kesejahteraan alay nunga di patupahomar hite huriam idu ni huriap Tuhan atong masih patung tomua mahami masih jaloan masih horasa mahami Tuhan disentralisasi parhepengon di sadok huriam HKBP. Tuhan patau mama nami na nami di haipason gugulas ni roha nang manguduti ulaw mo sa Tuhan di tahun 2020 tulon pasu-pasu na sida di guk ni haipason las ni roha nang ulaw na maragami Tuhan ho upas-pasuhon nang akada na nameme Tuhan pasu-pasu may burmagudang remaja na posot tong parbisuhammu di na manguli ulaw do akasi rokat mito di na Tuhan patulusom mo may yaka tahun 2020 tulon doho nang di aka natoras nami lansia pasu-pasu di gugo nang di hahipason. Tuhasong nima amanami keluarga sembiring. Dot keluarga pinayungat Tuhan nama buan anak ko tupadidion. Itikion pasu-pasu Tuhan. Di anak ko ni ibu magudang bertumbuh dia kau murna nang di hapor siyaw marhiti panuguni na toras na kuryam. Totong Tuhan porsiyahami asa di pataruna sida Tuhan di patadaw na sida guar itu harajamu asa guar si pajuon guar si paheto may ditikina guar natar pasu-pasu Tuhan guari pas-pasomu jala porsihami Tuhan disadarion tarsurak ma guar ni anak kon nami tubuh kupus tahanguluan nahu ha porsiai hu parsihami Tuhan huriam na porsia diho Tuhan ubah kami nang amanami padita vandalen gultom na Tuhan di rumah sakit Hermina dan di Arcamanik posurami Tuhan tangamu na gukhuasoi hol di bata di bagasan Kristus padaw ni nasumurungi liano muhay pason gugu nang diamanami asa buhay Tuhan nang di tahun 2020 ton rap sa ulaw kami rap do parada muse law marmudu-muduh makubasi huriam hakai Bandung reformandaon Tuhan dia kana marsahit liho di nasida padaw ni nasumur dia kana targugut dia kana madungut Tuhan dohot siala ni hamatian dohot akka dunganna do nani holonganna dunganna sabagas liuton apul-apul gugu nang dinasida Tuhan mangiduhami gukdo hamaulon hudupi hami nang talumu bijak kapal son nami di ho Tuhan do pamuzion nami na hurak tamay unang Tuhan gabi panudati dia sinurham alai gabilas ni rohama Tuhan tujulonon sesa urasi hami Tuhan sia dusa pason nami asalam tamahami majalo nang habaoran ni pasu-pasu nasiako horan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Puji Tuhan ta mari demahita hut papung pilihan. Tungso hasuhatan do basanawi
Sohasuhatan toba sanali Mahine anak nile onai Magana durus no dihasilani Rarame dosana hias kitani Puji Masuk mahita tu acara padidion nabadia tapi ring madi acara tai mari de mahita nomor 140 onong ayat sada saha rodi 2 laos jongjong mahamuna na dua keluarga di inganana. Aliama namin na di Banua Gijang, narodo kami 7 buwan akad danakon, say asima roham jalo manasida, gabi anak komu, pasu-pasu jala pargugui manasida, mangiahi hanguluan sugut, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan na mabuad danak sinidion, tangion hamu mahatan ni Tuhan Yesus, laho mahamu tu lihat portibion di nama dok akasisianda pudai hamu masalu bangso di hamu manasida tu bagasan goar ni di bata ama anak doto di parbadia ajari hamu manasida mangraduti saluhut nahu tonauni tu hamu jala ingot ma sai na dong anakku do hamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni hasiang anon manang ise na porsea dohok ni didi dapotan hanguluan alay na so porsea hona sugut tangyon hamuma hata na tarsurat di evangelium ni si Markus adong maak na mabuad danak tu Tuhan Yesus asa di jama alay di pisang akasisian naima na mabuani jadi dung di ida Tuhan Yesus isugo marohana di dokma luas samuma akadak danaki rotu ahu unang oray hamuna sida ay diakas songudido harajaon ni debata natutudo na hudokotu hamu manang isipe anggo sosongod danak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tu si dungi di haul maakad danaki dia pehom matangan na tu nasida mamaso-maso nasida atong hatidakon hamu majolo ha porsiaw tay. Au porsia ini bata Jehovah. Au porsia di Jesus Kristus. Dulu ditanam, mangulu di
ari patuluhon. Au Posea di Parbadia. Atong alusi hamuma hata kusugunon tu hamuna. Parjulo di Pangido hamunuaing akadak danakon di dion tu bagasan ni nani hapur siamuna alusna di Pangido rohanami. Paduahon bihana uludo hamu mamudai anak komunon asa diboto jala dihuton nasida hata ni debata alusna na uludo hami. Patuluhon naulo dohamu marsuna sida tu gereja do tu perguruan nihuria Protestan asal gabi ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus alusna na olo dohami atong tapasah manasida tu debata marhiti-hiti padidion na badiay rohamuna sa keluarga tujuluk. Marede Mahita nomor 147 holan ayat onom majo 147 ayat onom jongjong mahamuda dua keluarga di inganana. Holan ayat onom.
Ali Tuhan di bata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasat hami akada dana kotuho jala di jakon horo na sida gabe na komu marhiti-hiti padidion na badiay asa masuk tuhuria ni halak Kristen na sida di tanoon jalakap jala gabe panean di hanguluan na sa liling niniling na asima roham do diakan na toras ni danakon say parguguy jala ajari manasida manugu-nugu dana kotuho asarap nasida taruli di aka artani harajomu. Amin. Mari di mahita nomor 147 ayat 5 laos rim mahita jongjong. Acara nomor 17. Marningot hamaolo na tabulus di tahun 2022 dakta gamon solomos rohata mardala di tahun 2020 alani marningot hata ni Tuhani dang rikot hita mabiar jalan lomos ay didokdo tapar sita do tahun 2020 tahun namang lehon gudang pasu-pasu dihita tahun keberhasilan asa berhasil jalaguk pasu-pasu hita tada poton jala talului ma Tuhani ay didokdo tapar sita asa sonang hita menghulu di tahun 2020 tulun. Dau hagauron sian nasa ulauta jala asa sonang keluargata doho negarata asa sonang hita tapasahat nguluta tu ibana ay didokdo pasahat madalamu tu jahuba jala hapus ibana asa ibana paturehon. Tatangyak kuma piliata ali di bata amanami na di banwa gijang hodo haroroan ni salhut si lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus hupa sahat harimasian nani lehom mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jalaramoti
asa hupar hasia kami pilianon pati bulhon harajomu di tengah-tengah ni huriam doho di portibion buhai marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami gudang ni si lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di batana somar mula na somar pasohotan di batana manotong rudi sa liling nililing na soolo sudah doa kataomu jaladang marparbulatan akka ari-arim ala jepek jalagabur salpu doha taon nami dohot ari-ari nami nunga salpu muse sada taon sian ari-ari nami alay dang salpu yang go asi ni roham di baheni hupuji hami ho marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alani gudang ni asi roham napasat hami tubona ni taunon mace gudang do dinggan ni basam hujalo hami manipat taun nasalpui jala hingot hami doi sadarion ope mauliate marohanami tuho ala di panguluho jala di ramuti ho hami dilon ho si pangano do paruluso di hami jala di pasu-pasu ho na niula ni tangan nami akup ni di leon hodo haso nangat tuluat nami jala di palua hodo hami sian parmaraan jala di ramuti hodo hami di hagugutan totong do di leon ho barita nauli manodangi hami asa sanga hami paubahom roha nami akup ni di leon hodo apul-apul tuna marsak tuna matian asa unang madeli na sida molo hingot hami sudi pabahenan nami di taon na salpui na maila do hami nuaing maradupon ho ala jot magopo ari-ari nami dohot asini roham hu baik kami ope bisan di salpuon ho nuaing taon nang salpui sian hami salpu ho sudi pabahenam nami nahurangi jala sisa sudi dosa nami sai hukupi mapabahinan nami nahurangi marhiti-hiti asi ni roham di bati hodo hami manipat nasa taoni jala di dahodo lan naso marparbue na dinggan di tonga-tonga nami sai unang jolotaba sai pasobu hami mangulu ang giat marparbue na dinggan hami tu joluanon hupar hatopot hami do sudi asin roham jala di bagasan hasirepon dot uduk ni roha do hami nuaing mangido tuho saha tuho mahami sudi sai togu-togu jala ramoti mahami sudi sai togu-togu jala ramoti mahami di bona ni taunon songoni ganupari asa pujion nami ho di taon naroon patuduhon ganupari tu hami dalasi dalan nami doh ulau si ulau nami sai pasu-pasu mahami jupa marpungu di bagas mon di pasikolaan songoni doh di bagas nami bi sai tu pai sudi parjamita pangajari doh na paturehon na marsahit songoni doh na pinasahat tu nasida sai ramoti mana manggonggomi hami tatak masalut na tarsosak na pugos, na dangol, na somarama, na somarina, na nilian ni halak, unang luas na sida ho na rupa, alay patuduhom matu na sida, asini roham, na somasohoti, asarap, marlas ni roha hami sugut, di hasonangad di labungmu, di inganan nahot, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin aliaman nami na di banwa gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajonmu, sai salt malumo ni roham,
di banua tongaon songon na di banua gijang lehon tuhami sadarion hanguluan siapari si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tu gihon tu pangujunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Selamat tahun baru marihita saluna. Horas marihita. Tungnamu barohatku dibantu hati, dung Yesus baringan dia. Sonang awon dung damero hati, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, dung nasonang roh dung tu Yesus Allah, dung Yesus maringan dia. Aun aliluhian dapat sambulotki, dung Yesus maringan dia, dung asai dosa kini banmu